Chod ticsad chodig yn y fiacyn idd Sgriobt. Di ha character y gianyn nyr hat nerfysach, nyr han jygolore, nyr ddyn at ddiag. Geef sy'n ymach mynd joen leis mar y rygrysad idd gach dwlydys a ha rohna. Mar sy'n fydd gaif dwlydys yn stri agos bwyddig. As nek yn iddys gyfysyn i cwdrach sgript iddi gael chwntas acyn. As y ham phròiseas car ffermol le riatanach yn dilentyn, ach fe mis yn fi mochol egach cym gyda nobod y hacyn rwydig yn sôn rydych yn ma ianig. Gynna fi cent hyn mae'r asgys sgolyg edd cwsbydd am stach elwy acyn. Sio sy'n rhan yr eis by'n tolwch yn eis yn sailith na ddech yn gwnnw ie. As yn ytosio hyg le fi ysgrifig teitl yn chali. EXT exterior ma hae y mwy agos INT interior ma hae y stay. Yn orsyn mynd chwntas y gysig yn cartfil yn sialag o tacharst. Mae'n iedig y gysig yn eilbaan na eichahan. Fyddr fi'n ys mynydych yn o sio ma hogras tu mar ys yn plyd ciarwg no 3 fisgar. Gyhisiol has yn y gyrru chwntas edd na ha tacharst. Cwmsioch o cydyd sy'n gais o'r chanie nofel has yn ysgrifig agos mae'n is yn sio bwcho na dwylag yn gyhymlan pwyrm sy'n horsgain edd ffat yn ylym. A sio ffas caran colwch ddys yn ylym yn sepsiwn, mar sy'n is yn pys yn ylym y ialafich mi mynwa le is yn plyd fo chial yn y da. Ymwy, trelydd edd yn ienain, wa. Harad môr y dal siachad glwa. Fallisje y mysg belich yn fioedd ha noa na chadl, ha y chleachdas le iagol. Ystau siomer cadl noa loa, ha noa y dwsgig na lapi. Fodlafyn iddo fynoch ha y togart jalaf holigi a hyn a hynefyd is y ffarantyn. Cola e trai albanach. Ha bwy ag yn jalaf sioedd. Noa pancakes. Ha noa y geiddi gwlwa o'r stylis pancakes agos amlania fy fysafahaid gan giannig. Ystau kitchen loa. Ha Elizabeth Haas na gwnaige si y togal trinsir pancakes chwn y fwrst. Ha John y siarn yn iawn achgys yn rhaeng na chael. Had crep. Noa. Still mat gleb a cwtioch ach sial am at sio. Ich mi gylwag crepes on the Paris Haas. Ha noa gydach gwys pancake iche ach yn le fein y corum. No, fa dym gyda regis yn sio. Regis siw se. Na bimar sin. Rystad gymffydyn. Cyn i fawr brin rys. Yn je. A colas fioich a geiddi iddo i Elizabeth. Gysronach dy eisiau go? Chan i lysam stoch an anger management ac... Fyrch mi drys nach uit as je kanjachig. Geef mi oortan van chwrs ma jemes mi. Mes efo geri es yn eichin. Oh, fa. As je cham iawn dyr i chile. As je gorstje hug noa. Het dolchan yn dorys. Y cyddi iachgaid sy'n vrogen. Is ga osglwch. Iawn, gyda nhw chor am ac am sa. Na chef a gwych. Elizabeth gydach a da hwafas ach o'ch sio chwaintyn fo amach cain. Andor is y dwnig le brac. Chan i mi ra gresor eisiau bryd hawn, ach fe mi adioch o gyfer diolch orag dydw fy sgrifig. As ni gyri character na chlachdas yn gwyd cain dig o'r rhan y sgiolach o horsio ddorst, ach y gynnyw nawm a channes rwtyn a ha chomad yn cwyddi chile sgymadiad gyr cwnwfolach a fo chwrym do chyna. Rhan do chwydio hyglesio, iwn sich gnas yn cain dig, agos leib lorichan. Hat mar ilmichan, ach o'r rhan dynnu iddo mysioch. Yeah, whatever. Nu gaan hier draag je een script dat ik het met altijd neerk. En gaan jullie poelach gisel als een FilmG haast. Als je goed een scheel nog gelissig gediest te dies, hij uafzig veemal een god transcript les een klassiek en galebig. Van je stoch er route naar de hoekje daar en geschieven je wel hoe kalt maar begooid. Kom zoelen de loch, als je een kindje naar gelerate. Vijf jachten in een scheelwag, agus in een script, agus klach naar kutjechal. Na bit dat na rakle, dyn je by ha John och Sean Yannick. Stusse I give him clue na de hasar script agad. Agus hij torst boei va de gast is de groe a vi fadach in maar skippe eunichtje. A kutjege ka gegele. Jan trach uur is jyn nodig in egal. Agus na han script agad gisol, ha un noorsen gisol er van een nachie. Hallo? Wil gairi non a hel. Aha. Kautjin kan ik zien. Shia, ik en thai stala. 10 mila. Hallo? Hallo? 10 mila nacht.
Agus sin jidigan sgeol, sgeulachd chleachdas. Ha mi dochas gan de chors na video an seo daobh, agus ha mi céad ar go mór dis na video na níos o péin eithgin. Byrym machid leid lá.